Désa Adat Seminyak Kuta Badung ngamargiang upacara ngeteg linggih miwah padudusan alit Wraspati Agung ring Pura Balé Banjar Seminyak. Dudonan karya ngeteg linggih miwah padudusan alit Wraspati Kalpa Agung ring Pura Banjar Seminyak, Désa Adat Seminyak kakawitin antuk nglaksanayang matur piuning ring tanggal 2 Juni 2019. Selanturnyané, kamargiang upacara nancep pangpang, nasarin, mamakuh, miwah ngruak. Puncak karya kamargiang ring rahina Buda, Tolu tanggal 12 Juni 2019, sané kapuput olih Ida Pedanda Gedé Tarukan saking Griya Dalung. Kepala Désa Adat Seminyak, I Wayan Windu Segara maosang, kawéntenan Balé Banjar Seminyak, Désa Adat Seminyak Kuta, kawangun duk warsa 1950 sané pinaka pamecikan kapertama. Pikobet sané kaarepin daweg punika, luiré indik prabéa saha kawéntenan angga krama sané kantun kirang, inggih punika 325 KK. Siosan punika, Banjar Seminyak sampun madué pura kahyangan tiga saha nyiagayang prabéa sané maurati indik pawangunan pura. Pawangunan Balé Banjar kalih lanté puniki nelasang prabéa nyantos 6,9 miliar rupiah, saha taler sampun kasiagayang dana 700 yuta rupiah antuk upacara. Makasami dana pawangunan kaicén saking dana punia krama sané masumber saking pendapatan ring Pantai Seminyak. Wewidangan Balé Banjar linggahipun nyantos 6 are miwah langkungan malih 4,8 are hak guna pakai saking Pemerintah Kabupaten Badung. Dudonan upacara ngenteg linggih sampun kakawitin daweg tanggal 2 Juni 2019. Puncak karya kamargiang nemoning rahina Buda Tolu, 12 Juni 2019. Ya, karya sekarang ini yang kita namai ngenteg linggih padudusan alit Wraspati Kalpa Agung. Ya, kita sudah mulai di tanggal 2 Juni ini, kita mulai matur piuning karya. Dan setelah itu juga ada kita upacara ngrapuh, nyapuh. Setelah itu tanggal 10 kita ada upacara, tanggal 8 kita ada upacara itu, mendak ring Dalem Kahyangan, Datu Melasti. Nah, itu kemarin tanggal 11 kita upacara pada Walungan. Nah, sekarang tanggal 12 ini puncak karya. Harapan ke depan dengan adanya kita bikin upacara besar ini ya, udah pasti tentu ya kita, agar sebagai umat beragama, khususnya kita di desa adat ini, ya ke depannya biar tentram, damai lah kita di masyarakat. Itu aja tujuannya, nggak ada tujuan apa sih. Risampun pamargi puncak karya, kamargiang upacara nganyarin saha taler ring tanggal 15 Juni 2019, kalanturang antuk upacara nyenuk, makebat daun, miwah nyinep. Dudonan karya kapuput antuk upacara nyegara gunung. Artaya, Bali TV.